Ndikulandilena abale okondedwa kuli lingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 29 October 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti nyengo zimatembenuka. Amene mukuwaona lerowa sadzakhala chomwechi mpaka kale, osamatha mawu. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 3 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Yohane chapter number 5 kuyambira ndime yoyamba mpaka na ndime ya number 15. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, patapita nthawi Yesu anakwera kupita ku Yerusalemu ku phwando la Ayuda. Ndipo ku Yerusalemuko pafupi ndi chipata cha nkhosa kuli dziwe limene mchiheberi limatchedwa Betisaida, ndipo ndilozunguliridwa ndi makumbi asanu. Mmenemo munkagonamo gulu lalikulu la anthu odwala, osaona, olumala ndi ofa ziwalo. Pakuti nthawi zina mngelo wa Ambuye ankatsikira mdziwemo nkuvundula madziwo. Oyamba kulowamo m'madzi atavundulidwa ankachita ngakhale akhale ndi nthenda yanji. Mmodzi mwa amene anali pamenepo anali atadwala zaka 38. Yesu atamuona ali chigonere nadziwa kuti anakhala chotero kwa nthawi yayitali, anamufunsa iye kuti, kodi ukufuna kuchira? Wodwalayo anayankha kuti, Ambuye, ndilibe wina aliyense woti angandithandize kulowa mdziwe pamene madzi avundulidwa. Pamene ndikuyesera kuti ndilowemo, wina amalowamo ine ndisanalowemo. Ndipo Yesu anati kwa iye, imirira, nyamula mphasa yako, yamba kuyenda. Nthawi yomweyo munthuyo anachiritsidwa. Iye ananyamula mphasa yake nayamba kuyenda. Tsiku limeneli zinachitika izi linali la Sabata. Ndipo Ayuda anati kwa anthu amene anachiritsidwayo, lero ndi la Sabata, lamulo sililola iwe kunyamula mphasa yako. Koma iye anayankha kuti, munthu amene wandichiritsa anati kwa ine, nyamula mphasa yako, yamba kuyenda. Pamenepo anamufunsa iye kuti, kodi munthu ameneyo ndani amene wakuwuza kuti nyamula mphasa yako ndipo yenda? Munthu amene anachiritsidwayo sanadziwe kuti anali ndani, pakuti Yesu anangolowera mgulu la anthu ndi kupita. Patapita nthawi Yesu anamupeza ku nyumba ya Mulungu, ndipo anati kwa iye, taona, uli bwino tsopano, usakachimwenso kuti choyipa choposa ichi chingakugwere. Munthu uja anachoka ndi kukawuza Ayuda kuti anali Yesu amene anamuchiritsa iye. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kuonena kuti kukhalitsa kwa mavuto ndi zopsinja pa moyo wako si chitsimikiziro chakuti basi mavuto sadzathanso ayi. Ameni. Kuti zosautsazo zakhalitsa, kuti zipsinjozo zatenga mtunda mukadakumana nazobe, kuti matendawo atenga zaka, sizitanthauza kunena kuti basi mudziuziretu kuti izizi mmene tionera ndi chitsimikizo chakuti ndi ZDP zabwino palibe, sadzachiritsidwanso, sizidzatha, tidzakhala moyo omwewu mpaka na muyaya. Ayi, zimatheka mavuto kutenga mtunda wautali, koma amathanso kutembenuka. Zimatheka zipsinjo kutenga nthawi yayitali, koma zimathekanso kutembenuka. Amatheka matsoka, okondedwa, kutenga mtunda wautali, kunyozedwa kutatenga mtunda wautali, zipongwe zitatenga mtunda wautali, koma mbamba mtheradi imafikapo nthawi zimatha kutembenuka. Pakuona zokuchitikani lero, usakhale uthenga ndi chitsimikizo chakuti moyo wanu udzakhala choncho mpaka na kalekale. Ayi, musatero. Okondedwa, musadzitemberere, musadziuza uthenga wakuti ndinu watsoka, musadzitenge kukhala munthu wopanda ntchito. Chosautsa cha mtundu uliwonse chikakumana ndi Yesu mwini mu nthawi yake, mathero ake amakhala omwewo. Ameni. Musadziuze mawu atsoka, musadzitenge kukhala munthu wopanda ntchito, musamadzitemberere kapena kudzinyoza. Ayi, nyengo zanu zikungodikira zikumana ndi Yesu mwini.
chifukwa Khristu Yesu akaonekera mnyengozo mathero ake ndi amenewo. Kutembenuka kwa zinthu nkumeneko, kusinthika kwa zinthu ndi kumeneko. Ndi chifukwa yake mawu akupatsani chiyembekezo chakuti kusautsidwa kwa mtundu wina uliwonse kukungoyembekeza kupezeka kwa Yesu ndi chionetsero cha mphamvu yake basi. Ndipo ndi iyeyo amene sachedwa omwenso safulumira akupanga target chimene chitsekhala umboni wa mphamvu umene wenanso pakumva adzalimbikitsidwa natseza mtanda wawo kupitabe chitsogolo. Okondedwa, mudziwe kuti izi sizilengeranso kuti zakhalitsa nthawi yayitali zovutazo ayi. Nyengo imatembenuka basi, kutembenuka Yesu akayigwira imatembenuka basi. Sikanaso nyengoyo kapena kukula mtima ayi. Akayigwira Yesu nyengoyo kwake nkutembenuka ndi kusinthika basi. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa komanso kulingalira kumene ndafotokozerako, tiphunzira mawu a Mulungu magawo anayi awa. Choyambirira, mavuto ku dziko kuno alikodi. Mavuto okakamira ndi wosowetsa chochita aliko. Mavuto otenga nthawi aliko. Ndipo ndikuyankhula pano alipo pena akudutsa mu zimenezi. Kuyambira mwana wawo akhala akupsinjika, kuyambira pa chiyambi cha banja lawo akhala akukulukutika, njira yawo yonse ya moyo akhala akukumana ndi tsoka after tsoka. Panopa amakhala okhumata chabwino cha mdziko muno sikawirikawiri kukumana nacho ayi. Ndikumvetsani, zimachitikadi zoterezi. Zimathekanso kuti sautso limodzi ndikutenga zaka, koma tikulipempherera, koma tikulisinthira matchalichi, kulisinthira mapiri. Mavuto adakali chimodzimodzi. Ndikumvetsetsa ine, monga tawerengera mawu a Mulungu, odwala uyu anadwala kwa zaka 38. Ndi nthawi yayitali kwambiri munthu ali chidwalire, nthawi yayitali. Munthu akhoza kubadwa, kuphunzira, kukwatiwa, kukhala ndi vana, kuyambanso kumapita kokakalamba uko. Munthu adakali chidwalire, ndipo kukhalitsa kwa nthawi yotera ali kudwala nkwapafupi kumpatsa uthenga munthu kuti ayi, inuyo zakuti mudzachiranso apa patha. Kulibenso chabwino mmoyowu. Kukadakhala kuti mudakachira kukadachitika kalekale, koma ndi apa pazafikira mpulasiso kalamba ayi, palibe chabwino chimene tikhoza kuyembekeza mnyengo yanu ayi. Koma sichoncho ayi, sichoncho ayi. Aliko Yesu othandiza, amene akumvetsa zakuti zatenga nthawi, amene akumvetsa kuti makhala mukulira, amene akumvetsa kuti makhala mukumana ndi matsoka nthawi yatali. Aliko Mulungu amene ali kumvetsa. Makamaka masiku athu anokondedwa amene inde ndizona tonse tikukana kukhala mavuto, ndipo mavuto sakondweretsa, mavuto ndoyipa. Koma ndikuwuzeni zimatha kutheka kuti chotipsinja, chotisautsa, chotizunza, chotipanikiza chimatha kutenga mtunda wautali, chikadativuta, chikadatisautsa, chikadatisowetsa mtendere. Koma tungakhale chikutenga mtunda wautali sizitanthauza kuti sizidzasinthaso ayi. Chiyembekezo chizikhalako ndithu kuti alipo Yesu wabwino amene amakwanitsa kusintha zotere, napezetsanso zinthu zabwino ndi zokoma, nati iwalitsa mavuto, nati puputa misozi, nati patsa chimwemwe. Nyengo ingatalike bwanji ali ndi kuthekera koyitembenuza. Ameni. Achiwiri ndi chokondedwa, sinjira zonse zimene tidakhazikitsa kapena zimene tidazizolowera kapena zimene ndizodziwikiratu kuti zimatere zomwe zidzakhalenso mayankho amasautso anu ayi. Nthawi zina zomwe zidathandiza anthu ena si zimene zithandize inu. Mulungu ali ndi kuthekera kwa njira yatsopano, kwa njira ya nyowani imene ikhale thandizo pa moyo wanu. Kamundimvetsa kale chimene chikuti kulukuta masiku athu ano kuti timaganiza ngati kuti ambuyeyu potithandiza ife zitengeranso nthawi imene ifeyo tidakhazikitsa kuti izizi zimatizika rere ndiye zimafika.
timaganiza kuti mwina kapena poti ndazolowera kuti izi zimatere ndi mmene so mulungu achitire, kapena mwina timaganiza kuti izizi poti uyu zidamuchitikira mwa mtundu uyu ndekuti nanenso zindichitikire mwa njira yomweyo. Si choncho. Mulungu amakhala watsopano nthawi zonse, ndipo njira zake si njira zathu, kufuna kwake sikufuna, amachita zimene iye waganiza. Tandimvani, mu nthawi imene mkulu ya madwala, njira imene imapezeka pa dziwe limeneli nkuti mngelo akatsika ndi avundula madzi, iye amene akhale woyamba kulowa m'madzimo ndi amene amachiritsidwa. Moti anthu onse pamenepa ankayembekezera kuti azingodikira mngelo avundulekaye madzi, ndipo mngelo akavundula madzi ndekuti pazichira munthu mmodzi basi. Iyi ndiye idali ndondomeko yake. Koma tamvani, Yesu akubwera namfunsa, kodi ukufuna kuchira? Uja akufotokoza za njira yakale, ineyo ndilibe munthu wondithandizira, chifukwa adakhazikitsa kuti njira imene ndidzachiritsidwira ine ngati nkuchira ndiye kuti ndiyotere. Yesu akuti nkhani simeneyo ayi, iweyo ingonyamula mphasa yako ikapita, wakumana nane ine mwini machiritso. Ameni. Ndimafuna ndikumasulani kumaganizo oti abale okondedwa, kuti musadzifanizire ndi mmene Mulungu adathandizira wena, kapena zimene mudakhazikitsa kuti zimatere, kapena mudazolowera kuti zimachitika motero. Ayi, inu ingokakamira mbena Ambuye ali ndi njira zake zodzidzimutsa zatsopano za nyowani, zimene sinazimvekonso sinazionekonso, zimene kudzera mu zimenezo zikhale thandizonso pa moyo wanu. Ameni. Ndi Mulungu wokonda, ndi Mulungu wabwino. Musakhumudwe ndi Mulungu ayi. Mulungu ali ndi chake chapaderadera, chikondi chapaderadera, ndipo ndi wokonzeka kukuthandizani, ngakhale kuti masautso anu atenga mtunda wautali. Kutalika kwa nthawi si chitsimikiziro chakuti wakutayani ayi. Akukulengerani umboni wamphamvu, akufuna akuzuze chikhulupiriro chanu, akufuna aonetsere kuti iyeyo ndi wamphamvu kuposa kena kalikonse. Nyengo zina amatha kulola zina zikhale ngati zikuonongeka, kuti iye akazigwira ntchito timtame ndi kumulemekeza kuti ndi Mulungu wabwino. Ameni. Kandukeni okondedwa, mudziwe kandwa kuti kuthandizika mwachangu kwa anthu ena kusamakupatseni lingaliro lakuti inuyo sindinunso oyenera kuthandizidwa, kapena kuti amene athandizidwawo ndi okhawo ali mu programu ya Mulungu koma inuyo ayi musatero. Mukaona anthu ena akuthandizika, musaganize kuti ngati nkukonda Mulungu akonda iwowo, ngati nkusamalira Mulungu asamalira iwowo, ngati nkuchita zabwino Mulungu achitira iwowo. Inuyo nde kuti muli kuchikuto, sakuwerengani, simuli mpulogalamu yake, ndinopanda ntchito. Musadziuze uthenga wotere ayi. Manyamukidwe amathandizo achauta amakhalabe osiyana, sadzafanana nthawi zonse. Mwa ichi musakhumudwe. Nyengo zina vanthu ndaonapo apa akamafotokoza za nyengo zawo amati, teretu ine ndi uyu tidapita limodzi ku phiri, iye zake kuyenda ine yayi. Tere uyu ndi idapita kwa abusa amodzi, iye zake kuyenda ine yayi. Tere uyu ndi ine dabado chaka chimodzi, iye adafika apa ine yayi. Okulira musamadzifanizire ndi anthu ena. Kudzifanizira kumene mukuchitako ndi kumene kukuonjezera kupwetekedwa kwa mtima wanu. Inu chanu chikhale chiyembekezo kuti amene adandilenga ndekha, nadziwa dzina langa ndekha, amene iso adithandizanso mwa ndekha. Ameni. Motero musamakhumudwe ndi successes anthu ena, musamakhumudwe ndi mathandizo anthu ena, musamakhumudwe ndi chimwemwe chimene wena akukumana nacho. Chifukwa aliponso ena okondwa ndi ophinjika iwo tivomere, koma nawonso nga jealous, anthu oyipa mtima akamaona anzawo zikuayendera, ndi amene amanyoza za anthu ena poti iwo zawo zidayima. Ukunso nkulakwa, ndipo ichi si chikhristu ayi. Popeza kuti inu muli muvuto, sitanthauzo nena kuti inuyo mukhalenso okhwacha za ena, nkumayipidwanso ndi zimene ena akukumana nazo ayi. Iyo ndi programu imene Mulungu adayikonza pa moyo wawo.
yanunso ya mphamvu iliko, yanunso ya chimwemwe ilipo. Sikuti popeza kuti awo zikuwayendera ndekuti iwo ngoyipa kapena ngopata ayi msatero, kapena kuti popeza kuti inuyo zikuvutani muyophinjika ndekuti basi awo asaseke. Chifukwa alipo ena amati ati popeza kuti iwo akudutsa munyengo yovuta ina yake ndekuti wina aliyense kunja kuno azivutika nawo pamodzi. Si choncho, moyo somakhala choncho. Sikuti popeza inu muphinjika ndekuti awo asadyere nyama, awo asaseke, awo asakondwere. Ayi, ndi yawo nthawi alekeni akondwere, yanunso yapaderadera Yehova adzayikoza nakupatsani kuti inunso mukhale ndi chimwemwe mu nyengo yanu monga mwa programu yake. Ameni. Pamene pati mubuzepo zinthu ziwirizi, kunena kuti pamene awo zikuwayendera inu zanu zikulimba nyengo, sizitanthauza kunena kuti inuyo mulibe ntchito. Ayi, inunso ndinu antchito abwino pamaso pa Mulungu, koma kuti Mulungu akudikira nthawi yanu. Nthawi zinanso kunena kuti popeza kuti inuyo nyengo zanu zikulimba, awo zawo zikuyenda, ndeno kunena kuti awo ngoyipa zedi ndipo ngamatama poti ziwayendera, inu zakuvutani iwo bwanji ziwayendera, iwo ndekuti ngosapemphera saudutsa muzowa za Ambuya. Ayi, kuganiza kotero kuso nkula kwaso, chifukwa Mulungu apatsa mosiyana, koma kuti tonsefe tikhale ndi chikhulupiriro chapa Mulungu kuti programu yake adatikamo, ndipo munyengo yake yoyenera tiona ulemerero ndi ukulu wake iye ngati Mulungu otikonda. Ameni. Taonani monga kudali kuti mngelo ankavundula madzi wina amachiritsidwa. Taonani chikondiso chonga chomwecho chikumuonekera munthu amene wadwala zaka 38 kuti Yesu akungobwerera yekhayi ndikudzangomuchiritsa yekhayonso. Yesu nkumapita. Taonani chidali chikondi cha Mulungu pamene wina walowa m'madzi nachiritsidwa. Ndi chikondiso cha Mulungu taonani chongobwerera yekhayo mgulu lonse la odwala yekhayo ndikuchiritsidwa ndikumapita. Amene ndi Ambuye amachita zinthu nthawi yake, moti inunso amakukondani ndipo ali ndi malingaliro abwino pa moyo wanu. Ameni. Chotsiriza chimenechi chonena kuti chikondi cha Mulungu ndi chozama zedi pa moyo wanu, ndi chozama kwambiri zedi. Yesu adangomulunjika munthu amene adadwala zaka 38. Yesu adakamba naye one on one. Yesu adamuchiritsa yekhayo pa gulu lonselo. Chikondi cha Mulungu chozama, moti zonse zimene zimachitikira munthu Yesu anakhala ali kudziwa. Inunso zimene zikuchitikirani Mulungu akudziwa. Ikwana nthawi alunjika inu nokha, ikwana nthawi akamba ndinu nokha, ikwana nthawi chozizwa chikuchitikirani inuyo ndipo nyengo yanu itembenuka mukayimabe pa iyeyo. Ameni. Machiridwe amenewa ndiko kutsimikizira kuti ngakhale nyengo ingavute cha mtundu wanji, Mulungu akhoza kuyisinthanso mwa ubwino. Kutalika kwa zaka 38 kutipatsa phunziro lakuti ngakhale mavuto atakhalitsa, nyengo zoti pweteka zitakhalitsa, kusautsidwa kutatenga mtunda, Mulungu ali ndi kuthekera koyitembenuza nyengoyo mwa ubwino natipatsanso ife chimwemwe pamene ife tamkhulupirirabe, ife tamkakamirabe, ife tatsimikizirabe kukhala ana wake ndi kukhalabe muzimu mwa iye osamtaya. Ndi uthenga omweyo ndikupatsani mawa lero kuti ngakhale zitakhalitsa bwanji, ngakhale mbiri yanu idakudwa ndi zambiri za misonzi ndi zopweteka, chiliko chiyembekezo mwa Yesu Khristu kuti mnyengo yanu ikhoza kusintha, inu mutakhalabe mwana wa Mulungu. Ndakamba kale osamangozitchula zoti nyengo yanga idzatembenuka idzakhala bwino yeti inunso ndinu mkunja munthu osapemphera. Ayi, inu khalani wotembenuka mtima ndi olapa tchimo ndi woyima naye nthawi zonse, opemphera mu mzimu ndi mchoonadi. Ngakhale mungakumane ndi zopsinja, inu khalani mu focus yakumwamba ndi kuyenda mmene iye afunira, mu nyengo yake ukulu wake uonekera. Amene mukuwaona lero watu ali ndi mbiri zawo zikuluzikulu, mudzikondwera kuti muziva mbiri yonse ya moyo wa munthu. Tafunsani otchuka lero ali ndi mbiri zawo zambiri, ali ndi mbiri zawo kuliko kumene achokera. Nyengo zitalizitali zopwetekazi adadutsamo mzimenezi. Lero lino amangoseka kamaona zimene zikuwachitika, amaona Mulungu akuchitabe ngati Mulungu. Ngati adakwanitsa kuchitira ena, inunso akhoza kuchitirani. Musachoke pa chikhulupiriro chanu chapa dzina lake la Mulungu wamoyo.
Ambuye akhale nanu pamene mukulingalira zimenezi mu tsiku la lero, ndipo chisomo chake chichulukireni. Amen.